Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play The Walking Dead uff Pälzisch. In der letschte Episode hämmer's mit einer sehr epische Szene ins Marschhaus geschafft, wo der Lee sich mit dem Hackebeil durch die Walkermenge durchgeprügelt hat. Und jetzt sin mer hier im Haus und stellen de Entführer von der Clementine. Erscht mal dra lausche. Und jetzt drei. Nur de Knauf verschlosse mit dem Seil. Okay, hier is nix. Dann gucke mer uns die Tür mal an. Hoppla. I got us adjoining rooms. Hello. Okay. This is civil. You look horrible. And you're missing an arm. Ja. Go away. Messerscharf beobacht, mein Lieber. Ein absoluter Durchschnittstyp, den man eigentlich sofort wieder vergisst, wenn man sieht, ne? Put your things down. Let me out! Who's out there? Okay. Quiet, please, sweetie. Your things. There. Mehr als das Walkie und das Hackebeil hab ich ja net, ne? Just be cool. Do I not seem cool? Sin mer mal ehrlich und legen alles, was ich hab, hier. Sin ja nur die zwee Sache. Go sit down. Dann führen mer jetzt mal das unangenehmste Gespräch des ganzen Spiels. Who I am? Ich glaub, ich weeß, wer du bist, ja. Yeah. I know who you are. You saw my car out front. Ja. You see anything else you want in there? Not a whole lot left. Ende von der zweiten Episode, Hunger und Hilfe, das Auto, was geplündert wurde. People didn't. Der Typ is es. That's what Clementine said. Why didn't you? Warum hab ich's net geplündert? Es war net richtig einfach. It wasn't right. It wasn't our stuff. That's real good of you. Look, what do you want me to say? I don't want you to say anything. I want you to know what happened. Have you ever hurt somebody you care about? Ja. Yes, of course. Who? My wife. Clementine said she wasn't with you. I hurt her a long time ago. How? Sin mer mal ehrlich wieder. In a lot of ways. Der is total gruselig, der Typ. I didn't like that. I wanted a family. A reasonable thing to want. Noch so ruhig, wie der is. Uah. Fought, and it made Psycho. My biggest fear come true. Got sick one day on my way to class. Canceled it and went home. Found her there with someone else. Killed him. I was mad at her for so long, and I can't imagine how much pain she felt. How about you? I hurt her so bad. My son Adam went missing. I took him out hunting even though my wife said he was too young. I figured he had to learn. I came back without him and the look on her face said, "You are a monster." Ja, vielleicht is er's ach. Vielleicht sin es aber ach alle Mensche in der Plage. We never found him. I hurt her so bad. And then we came back, and all our stuff was gone. Ja. Your people, Lee. That asshole in the ball cap. His stupid fucking wife. I could have earned her trust back if they hadn't made our situation so desperate. Okay. Wie's gheeße hat, mir ruinieren 's Lewe von jemand. I'm sorry. The hungrier we got, the more she blamed me. Until she finally took our daughter Elizabeth and left. Mann, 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 Mann. Der hat ach e richtig beschissenes Lewe hier gehabt. Found them a day later. In the river. Bah. Ach sei Lewe kaputt gemacht. I look like a monster to you. Wie wir alle. We all do. Some more than others. Ja. I'm not like you. You killed a man with a pitchfork right in front of a little girl. I did what I had to. You abandoned a defenseless, grieving woman. Tja. Sie hat's verdient gehabt, die Lilly. She deserved it. You brought her to the most dangerous place in this city where she could have died. I couldn't leave her at the house alone. She would have been better off! Nee. Psycho. Der war halt net bei dene Situatione mit dabei und ihr habt's alle gesehe, ihr liewe Leit. You're a monster. You're a murderer and a thief. And I'm gonna hurt you so bad. Okay, der is ach nimmi zugänglich für irgendwelche Argumente. I didn't steal from you! But think of everything else you did. After I found Clementine on my radio, Und er is dann kee Monster, wenn er jemand, den er für e Monster hält, umbringt und foltert? Revenge. Interessanter, scheinheiliger Gedankegang. Things you did and the danger she was in. Our plan changed. Lee, listen to me. I need you to hear this before what happens next. I can take care of her. We can have a family. Ach du Scheiße. I bet you don't even know how old she is. Sie is 8. She's 8. Wrong. She's 9. But Her Geburtstag birthday was gehabt? 6 days ago. Oh, hoppla. I know how to be a dad, you know. She wouldn't be exposed to what she has been with you. Ja, genau. That's not happening. You're crazy. Keeping her with you is crazy. I'm bitten. What? I got bit, and I'm gonna make sure you end up the same way as me. Du guck da. Make sure you shoot me in the head. No. I'll be with her and you'll be rotting in the streets. Hey, honey. I think this is all gonna work out. Uh-oh. What are you? Ja. I'm glad to. Do redd wohl einer mit seiner Fra, mit seiner Tote. This bad, but it's all over, hon. Isn't it? Just about. I hate seeing you like this. I just miss your smile, honey. I miss you so much, Tess. You're gonna like Clementine a lot, though. She's not Lizzie, but Scheiße. She's sweet. She wouldn't hurt a fly. Boah. Oh Gott. Wehr dich! Einarmiger Bandit, wehr dich! Boah. Oh je. Jetzt sin mer wohl dabei, den Typ hier zu erwürge. Ach Gott. Aber da gibt's noch annere Methode, mit dem umzugehe. Aber ich hab wohl ääni von der hässlichste Methode gewählt. Son of a bitch. Froocht sich, wer der Mischtkerl is. Away! Die! Oh, ich hab wohl noch e viel hässlichere Methode gewählt. Die Clem hat en abgeknallt. Oh je, wenigstens kommt er nimmi zurück. Oh Mann. Das is ziemlich harte Scheiße. It's okay. It's okay. Erschte Mensch, den se hat umbringe müsse. Aber der war total gaga, der Kerl. Your arm's gone. Why? That's so scary. I had an accident. We'll talk about it somewhere safe. You don't smell good. Yeah, I know. Ja, alles voll mit Walker-Gedärm. Did he hurt you? No. Not really. I'm sorry, Lee. Ja, die muss sich für nix entschuldige, das war der Spinner. We need to get you somewhere safe. And then we have to talk. Aber ihr seht, ihr liebe Leit, alles hat Konsequenze, alles, was man macht. Everything's okay now. We need to figure out how to Und wenn man's Lebe von jemand zerstört, dann ist er zu allem fähig. Boah. Hey. You weren't afraid. I was. You didn't act like it. Ja. I know. I am now. It's okay. Sehr, sehr heftig das Ganze, ihr liebe Leit. Ansehen Fremder. Boah, ja. Den hat's richtig übel erwischt, den Kerl, die die Sache. Und jetzt sollt ma gucke, dass ma den Raum hier nochmal uns agucken. Und dann nix wie raus hier. Okay, das war nur der Fremde. Der hat net mal en Name, der Kerl. Clementine vielleicht noch rette. Which way out? Through there. Okay. Und do nochmal reigucke in die Bowlingtasch. Ach du Scheiße. Jesus. Don't look in there. No, I know. Der Freak hat der abgetrennte Kopf von seiner tote Frau in der Bowlingtasch. Reizend. Ja. Bäh. Ja, ihn hat er net agegriffe, aber die Clementine wollt er agreife. Yeah, I know it. Must have. You're covered in all that gross stuff. Ja, das kenn ma auch aus der Comics und aus der Serie. That's how we'll get out of Savannah. Ich hab mich schon immer gefrocht, weil se halt auf den Geruch achten, die Zombies. Weil so gut wie jeder Mensch jo rieche kann, aber ich, der so en hundsmiserable Geruchssinn hat, würd ich mich froche, ob, wenn ich en Walker wär, ob ich sowas ignoriere würd und die Leut dann trotzdem agreife tät, weil ich riech's jo net. Das tät mich mal interessiere. Ob's dann ach Leut gibt, die ehemals mal kein Geruchssinn gehabt hän oder nur wenig Geruchssinn wie ich. Und ja, sowas dann ignorieren, diese Tarnmöglichkeit mit der Gedärme. Blah. Jetzt wickel ich ei. Gedärm. Blah, das Zeiche do unne is ja schon so eklig. Bissel mit dem Darm abgetupft. Ja, echt mal ih. Bei der Serie fand ich das so gut. Das war, glaub ich, in der dritte Episode von der erschte Staffel, wo der Rick das dann ach macht und dann meint die Andrea in der Serie nur: „Was stimmt denn nicht mit Ihnen?“ Oh, pfui Deiwel. A little more. I wanna be sure. Blah. Würg. There. That should do it. Och. I hope so. Die sieht zum Gotterbarme aus, die Klää. Missing something. I thought it was gone. Ich wollt grad sage, net, dass er jetzt die Darmschlinge noch so als Kett um de Hals legt. Oh. Igitt. Stay right. Da hast noch e bissel Schmuck, Kind. Walk very slowly. Don't look around. And don't panic. I'll keep you safe. Okay. Alles klar, Trophäe erhalten. Was ist in der Tasche? Wollt ich net wisse, was da drin is. War eklig. Ah, okay, da müsse mer hier raus. Oh je, oh je, oh je. Un mol wieder unangenehm. Oh, pfui Deiwel. Einfach nur durch die Zombie-Parade hier durchmarschiere. Würg. Hoppla. Der dreht sich aber net nochmal um. Rege oder Gewitter auf jeden Fall. Wenn sich Rege abahnt, is net so gut. Das wäscht uns die Scheiße hier weg. Weiter marschiere. Bin jetzt kurz aaghalte wege dem Zombie, dass ich den net arempel. Oh oh, Clementine guckt schon. Oh Scheiße. Oh Scheiße, das sind ihr Eltern. Das sind ihr Eltern. Oh Mann. Okay, und er schmiert ab. Der is, ach, am End von seine Kräfte mittlerweile, der Gute. Trophäe erhalten, bleib in meiner Nähe. Die is übrigens Silber. Puh. Lee, wake up. Please don't be dead. Please, no. Oh Mann. Lee, I was so scared. I thought you left me. Aber lang dauert's nimmi, bis er's traurigerweise mache muss. I know. They didn't get to you, right? No. We got away. They're dead for sure. Ja. Wir wissen jetzt aber net, ob se die Walker, die mal ihr Eltern waren, erledigt hat. We can't. There's thousands of them outside. We have to. I'll protect you. Boah, jetzt sieht er aber echt aus wie der lebende Tod, der Lee. We're safe here. I locked us in. Get that door open. Und die Aare werden auch schon ganz gelb. Boah, Mann. It was only a little open when I found it. I closed it to keep us safe. Pull on three. One, two, three. Ja, mit em Arm und mit so wenig Kraft, wie er hat, mit Fieber, eher net machbar. Bräucht mal wieder en Joel dafür. See? Clementine, honey. My arm is gone because I cut it off. Why would you do that? Because I was bitten, Clem. Please, no. No. Oh. That's not true. Yes, it is. I'm sorry, Clementine. I'm supposed to take care of you. I can't now. Oh Mann, Mann, Mann. I know. Das arme Mädel. I think there might be a way out over there. Okay. Good, good girl. Let's go. I might be a little slow. Ja, e bissel. I'll help you. Und ich tät hier mein Cut mache, ihr liebe Leit. Und wir sehen uns dann in der nächsten Episode von Let's Play The Walking Dead uff Pälzisch. Das wird dann die letscht Episode sei, oder die letscht Folge von Episode 5 sei. Die Zeit wird knapp. Machen's gut bis dohie, eier Yankee.